Tiya ni miso, malacecay kita a misapakan sakaka'ong no mita ko katatiihay. 一起敬拜。 好。Tomireng kita pahemek to Tapang. Moradiw kita tonini, mangata to kaherekan no ma'oripay. tolonen kita. Satakaraway, mahiray a Wama niyam i kakarayan. Tapang niyam a Yis ato fangcalay a 'Adingo. Itini kami i ka'ayaw no miso a pasakat to ta'ong. I 'orip no niyam caay ka patolas kiso a mipatawanan a mifatapay. I 'orip no niyam caay ka citolas kiso a mihinom to raro no faloco' no niyam. Saka Wamaaw, matatodongay kiso a Wamaen no niyam. Wama a kakarayan, tonini a cecay lipay, so'elinay Wama, tadamaan ko olah ato sida'it no miso. Yo talacowacowa kami, makapot no miso. Mangalefay tonini a cecay lipay, sepat ko hanhan no matayalay. Saka, mirawor kami to niyaro', mikapot to i loma'ay. Wamaaw a iniini malalicaycay kami to sakanga'ay to no pasi to sapitoor itini i tisowanan. Tadamaan Wama ko piocoh no miso to coyoh a pakapot i tamiyanan ta fangcal ko kalali'ay no niyam. Wamaaw, itini ko pikansiya no niyam. Saka ko rakat no niyam awaay saca ko mamaanay. Wamaaw, 谢谢你, saan kami. Wamaaw, tonini aca a sasafakan kami ko 16歳 kiwkay. Ano cacowa a hakowa, nawhani, adihay ho ko salikaka a mikapot to i niyaro'ay to a pacakat to ta'ong i tisowanan. Saka itini kami 16歳 kiwkay a pacakat to ta'ong. Mikansiya kami Wama to palacecay no miso to faloco' no niyam. Saka Wamaaw, itini kami ka'ayaw no miso. Nanay padamaen no miso ko faloco' no niyam. Koracen no miso ko harateng no niyam. Ta patosok saan ko faloco' no niyam a mihamham to tadamaanay a limo'ot no miso. Wamaaw, patoroden no mako ko kosi no niyam ci Aco i kafalen no miso. Paso'elin kako Wama i 'ayaw to ko nipakawanan no miso to ngapa no mira. Pakayni i ngapa no mira a masadak ko nikakakaan a limo'ot no miso. To sakatanektek no niyam itini a misi'ayaw to nini to a kapasesan to no niyam. Wamaaw, maca i honi ko radiw no niyam Wama. Kapalal ko faloco', sinanoten ko faloco'. Kasasiolah kamo saan ko pakafana' no miso tamiyanan. Hay Wama, mapalal ko faloco' no niyam i matini. A patala ko faloco' to ka'ayaw no miso to sapilayapaw to tadamaanay a limo'ot no miso. Wamaaw, 谢谢你 saan kami. Nanay aca tonini a sa'opo no niyam, kapoten no fangcalay a 'Adingo. Saan ko nipatorod i kafalen no miso. 谢谢你, 赞美你 hanak kiso Wama. Pakayni hanak ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Mitolon kita to polong no Tapang. Wama niyam hay. Wama niyam i kakarayanay. Nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i katatano. Matiya o no i kakarayanay. Pafeli kami to no matiniay a saka'orip niyam. Tatoren ko katakaw niyam. Matiya o nipikor niyam to katakawan i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw a sawid niyam. Pa'oripen kami a paliyas no lalihay. Nawhani, nikowanay, o ci'icelay, o ci'icelay iso a mida'oc. Amin. Kamaro'. Lifahat kita to 周报 no mita. Pakafana' kako to nocilaay a lihay no mita. Anocila 10月11号, tosa ko ta'ong no mita, o no misa'amisay i, o papatenah ci 牧师 no mita, o misikayay ci 高秀美长老, o pacakatay to tingting wa ci 文爱惜. O kawtay no mita ci 刘友妹 长老 haw, 长老. O papahemek paladiw i, o 第二组. O ngolofangay ci 张金贤 执事, 投影片 ci 林慧姐妹, 音控 新兰 执事. O no sakolamay, 同样的节, 阿春牧师, papatenah, misikayay ci 秀雄 执事, 奉献 ci 吴泰贤, ci 宝如 执事. O micawtayay wa ci 何美芝姐妹, o papaladiw 兴旺爱组, o mi'olafangay ci 陈明珍 执事, 投影片 ci 思莹, 音控 ci Aro 弟兄, haw. 执事长老 no mita ci 郭秋玉 长老. Saka kalaeno sato o mitiliday 主日学的事工. Itini i 早上10点半 tangasa 12点 ko sa'opo 主日学 no mita. O papatenah to 分享 wa ci 温花琴姊妹, 校长 值日 ci Kapa 执事 saan, 奉献 陈永泉. O no 小学部 ci 温花琴, 幼稚班 ci Kapa 执事. Kalaeno to nengnengen ta ko 团契, o no 松年 wa, ato 会长 no mita. O no 复兴会, 10月10号 星期六 8点, minanam kita to radiw 联合诗班献唱 saan itini ho. Saka, 剩下没几天了，我们要加紧。 10号 8点 准时 kita. No Yenimi, 星期六, 青年主日的 彩排, saan 2楼 kamo. 家庭礼拜 to no mita, 星期三, 10月7号, itini i loma' na 林辉煌, loma' na 林辉煌 kita, na 张美花, itini i 新台五路 loma' nangra. O misikayay, micoliay ci 阿春牧师, misikayay ci 温泰喜 执事. 星期五 sa 刚好是 国庆日 itiya, pahanhan ko kiwkay no mita, pakafana' itini. O kapatini to, o 报告 kako to kingking no mita. Hacecay ako a mipawpaw ko polong no mira. O kingking no mita inacilay a lihay i polong 17,682 saan, 17,682. O matini saka nengneng kita ko 明细 haw. O kalaeno no 周报 a nora kingking 奉献明细下面 inacilay a 牧师 no mita, liyaw han ta a miasip a miharateng to inacilay i paratoh no 牧师 no mita kitanan. O felih to. Sa'ayaway ako a tayni i Cirakesay kiwkay a pasakata'ong sanay salikaka a nira, mireng. Awaay to haw kita to, Papa, a mita a mikansiya to Ama. O sakacecay, o 本周读经进度, itini to i 约翰福音的 第5章, nanay kita salikaka, mangalay kako a mitilid tonini a tatiliden a sa ira i 后面, alaen haw, 让我鼓励姐妹弟兄们读经运动，读好话，说好话，做好话 sanay haw. O sakatosa, mahakelek a ko lihay, onini aka kapapoten. Mahakelek to no wayiay a ta'ong i, mikapotay to 诗歌观摩的弟兄, nanay, Tayni to mapikapot ni Linsilo to radiw a hanan i longoc kitanan. O sakatolo sato, o rakat to no 牧师 no mita itini i 10月8号星期四, a tayni i 中会事务所, mikayki cangra, nanay a padamaan ta a mitolon. O sakasepat sato, 10月18号, yo o 新美中会 mipani ko 诗歌观摩礼拜, itini i 桃园市中坜区中原大学. O ini a kasa'opoan haw i 桃园市中坜区中原大学. Saka toyanan a romi'ad i, o no 新美中会 a sa'opo koranan, kita o cirepsay, kita o no mita a mapahanhan itiya to romi'ad. Saka kita o salikaka, mangalay kako a mikapot tayra i 桃园, mikapot tonini a 诗歌观摩, itira pacaka to ta'ong, asa, patilid ira i kaikor to ngangan, ato pateli to 100块 报名费 saan saka, nanay kita aka palingakoh saan a mi报名, anini to kita a mipatilid ano sakatiraw a mikapot toranan a ta'ong, saan ko nanay kitanan a salikaka, sabilongoc tamowanan, harakaten to a mi报名, a pakafana' kita. O sakalima sato, 本会同工共事营, itini 12月25号 tangasa i 26号, 星期六号. Itira kita i 台北捷运北投会馆, o sa'opo no mita haw. Nanay kita o 各团契的同工, mikapot tonini a sa'opo saan to milongoc kitanan, o sakanga'ay to no mita a malalicay to sakanga'ay to cilaay to a mihecaan a 2021年, ta Pangcah ko silsil no tayal no kiwkay, o sanay tonini, nanay kita o 团契的同工, kapot to tonini a sa'opo. Itini i 肢体消息 sanay wa, mafana' to kita, 'aloman ko adadaay no mita a salikaka. Nanay kita caka citolas kita a pangangan a mipadama sakanan pacakap to tolon a han kita a pakafana'. So'elinay to, itini o micoyanay ci 苏建龙, o misiyoyangay to i, nengneng a han to no mita haw, 'aloman ko salikaka ta, ko caay katatodong ko tireng a han pakafana' kita. Patodongen to no mita to romi'ami'ad a pacakap to tolon a padama i cangraan. Miasip kita to 经济, 本周经济 sanay i kala'eno nira, 耶和华 sanay i 北区, 耶和华我的上帝必降临，与一切圣者同来。撒迦利亚书14章5节。Miliyaw ho kita, ina. 耶和华我的上帝必降临，与一切圣者同来。撒迦利亚书14章5节。Hatini aca ko hokok. No 'Amis. Ira ko no 'Amis, ira no 'Amis ko asip kita. Ta, o tatayni ko Tapang a Kawas ako. Keriden ningra ko polong no toyo a tayni. Sakariya 4:14, 15. Tay ko tawal. Haleluya. Dodo sato mifohat kita to fangcalay codad. O asipen no mita tonini a sasafakan itini i Sakariya 14 a cefang, 1 tosil tangasa 5 tosil. Sakariya 14 a cefang, 1 tosil tangasa 5 a tosil. Patoor han miasip ko namoy tini toing haw. Polong sa kita miasip. Saka 1 a tosil, polong sa kita, hay. Maraoray to ko pisawkitan no Tapang a romi'ad. Itiya i, o mama'afas ko Yerusalem. O mamisakilac ko tao i ka'ayaw namo to ni'afasan nangra a dafong. O sasa'opoen no Tapang ko polong no kasakitapit a papilood to Yerusalem. O mama'afas ko niyaro'. O a'afasen nangra ko loma'. O rarepeten nangra a mihodang ko fafahiyan. O papaliten nangra ko kalitosa no finawlan. O 'osaw to a tamdaw i, o mamasiday i niyaro'. Sakatolo, ta tayra ko Tapang a milood toya kitakit a matiya o hatiniay. Itiya i, o tatomireng cingra i 'orip a lotok i kawali no Yerusalem. O mamakalitosa a mapela' a mapala'ed no tata'angay a tono' konini a 'orip a lotok nai kawali tangasa i ka'etip. O tatihi a pela' a lotok i pasi'amis a malina'. O tatihi a pela' a lotok i pasitimol a malina'. Sakalima, o mamilaliw kamo a pakayra toya tono' no lotok. O mamite'esel to lotok konini a tono' tangasa i tatihi a patipian. O mamilaliw kamo a matiya o pilaliw no tato'asan namo to tata'angay a 'atolay. Yo malahongti ho no Yota ci Ociya. Ta o tatayni ko Tapang a Kawas ako. Keriden ningra ko polong no coyoh a tayni saan. Saka, anini a dadafakan ko miasipan no mita a codad konini ko sapatenak no kosi no mita. O patosokan no kosi no mita a sowal i, o tatayni ko Tapang sanay. Salikaka mapolong. Sowal anini a dadafakan, nawhani o mahaen, ira kita sepat a romi'ad ko pipahanhan a sera, tayal salikaka, matolon i Panay Ciw Sawni, 'aloman ho ko salikaka no mita i niyaro', ratek i lalan, panta no lalan cangra a minokay tayni i falac, itini i Tayhoko sisi sa paharateng no mako, ratek, taloma'ad sa nira, inacila tero no lifi, mikataya ko kataloma'an nira i sisi, Tayhoko sa paharateng, saka maroray ho cangra, matiya ko harateng, o saan salikaka, saka 'aloman ira, samaanen piketon no sifo, 国家 no mako a paselaan, pasasaan a romi'ad, mararid kita salikaka, ira, ira ho 国庆日 no mita, tolo a romi'ad, o pipasasa no mita, nanay kataloma' kita i, oniyan a lipay haw i, ratek, ini 国庆日 taloma' kita minokay sa harateng, na'onen ko ratek mita salikaka mapolong. Makereng no Tapang, patahil, maocor no Tapang piya coyoh mipadama i kitanan, manga'ay ko rakat niyaro', sasamol to niyaro', sa'opo, sa ko pi 'ayaw picofo no sengkay sa ya mapolong. Ano i tafakan haw mamicomod kira salikororay a cefang no Cikariya salikaka, 44 a cefang. Nikawrira, kinatoen mita koniyan a 44 a cefang. Salikororay haw i, kamapolong haw. Yo mi准备 to 很困难 salikaka haw. 事实上是一个非常困难解释跟说明的一章，因为是第一章的 saka 1 tangasa 14 haw i, maan han itini 14 a mahapinang salikaka. Saka ano pacefang han mikaysa ko haw i, aya, ta'ako ko 'ilo i ni'ocen sa ko harateng, saka natoloen mita a paini i kitanan, nanay taloma' kita haw i, ki'ayawen mita mi'asip koni mitilidan ni Cikariya, koni a yokinsiya, 44 a cefang, salikaka mapolong. Ano i tafakan, kina 25, sepat ini no masenkitan salikaka mapolong. O tatayni ko Tapang no mita tini hekal salikaka mapolong, 上主就要来临 sanay. Sa mapolong, amalay ko malicay kitanan, hay. Hatinafin, ka itini i katelangay a katatelekan, tangasa itini i fa'elohay a katatelekan, fangcalay a codad haw i. Ma'araw no mita salikaka, o tatayni ko Tapang no mita tini la'eno saan. Nikawrira, hatinafin, ano 'araw no mita ko likisi no kiwkay haw i, 2000多年 to salikaka, tangasa i matini 2020年度. Nikawrira, caay ho ka 'araw no mita, tayni la'eno ko Tapang no mita ci Yis Kristo. Nikawrira salikaka mapolong, o tatayni to, o tatayni to, o tatayni to, sa i pa'arawan a pasifana' kita ko fangcal a codad. Hakeno salikaka mapolong, o tatayni to ko Tapang itini la'eno, o tatayni to, kalengkang ko tayni ko Tapang itini i hekal. Saan ko sowal salikaka mapolong. Nikawrira, hakeno. Mararid kita miharateng koniyan a paini Tapang kita, papipalay kita na sowal haw. O tatayni to ko Tapang no mita itini i hekal sanay a sowal. Caay salikaka, 'araw nira ko niyaro' itini i taliyok no mita haw i. 'Alomanay a tamdaw, caay cangra piharateng to niya a tatayni ko Tapang no mita sanay a sowal. 'Alomanay a tamdaw a sowal saan. Ano ira ho ko mihecaan, 可能2025年, 可能2030年 saan. Awaay to ko tamdaw itini i kaysiya a matayal salikaka. Cima ko mikotayay ko 机器人 salikaka mapolong. AI 的智慧时代来了 saan. Awaay to ko misamokongay salikaka. Awaay to ko misafansoay salikaka. Awaay to ko mifotingay salikaka. Latek awaay to ko mimamahay. O 机器人 maemin, mikotayay ko tamdaw a matayal saan. AI 的智慧来了 saan. Mahemek ko tamdaw a mikokok matini a harateng, fa'elohay a paini kitanan a sifana'. Mahemek ko kapah a ma'araw mita. 他们的时代就是这个样子。 Roma salikaka mapolong, olah kita maan. 大数据的时代来临 saan. Roma to 大数据时代 salikaka. Ano peni'an nira ko tina nira kami, hay ma'araw no mita. Caay to anini a tamdaw kami caay to piasip to codad salikaka mapolong. 现在的人不太买书了， salikaka. Kamiyanan ho itiya ho haw i, 一年 alatek, 我们还愿意花2000到3000块买书了。 Kami ho, 一年 yo, 一年 koraan. Cecay mihecaan haw i, 'alomanay kami a mi'aca tayni 书店, pacakayan ato codad, ato codad. 2000到3000块。 Anini kami pisa'osi, 可能不到500块 salikaka. Caay ka picakay to codad, asip. 电脑 maemin. 大数据的时代，只要一个按键，anini a mita, ira to ko kangalay nira a sifana' hananay. Anini a citay, 可能 caay mifacalay tiya ho mitaka haw kita, sila han mahaca taka ma, kamo. Ira to misowal haw to mahaw. O roma to, makafana'an ko salikaka, o 环保局 ita ko maan, 刷脸时代 saan. 我这个很进步啊。Ano mangalay sa, ano matoka kiyami, ha. Dikinay a mikotay salikaka, misowal i mitaka, aniniay a tamdaw. 呀，那个卡片还可以代替嘛，代替刷嘛，好。O pisiw to salikaka. Tada ayaw kiso itini ayaw ko 电脑, hada, ha, 9点20分30秒 micomod to kiwkay. Saan. O roma sato salikaka mapolong, katalawan konian, 刷脸的时代 sanay. Ano ma'araw to niya 电脑, kiya pisiw nira kiyami, ma'araw no mita, itini kiya kawrira kiyami, ira kiya 相片. Ano ira kiya, 所有的 mahofek kiso tangasa, yo mahofek kiso tangasa, sa i matini, ira loma' salikaka. 你几岁考驾照？你几岁做什么事情？你几岁结婚？这 ira. Ciwa kafana'an no miso sa i kamanay, adihay, 'aloman kiyami, adihay. Ira salikaka. 你所有的朋友，你所有的祖宗八代，全部列出来，salikaka mapolong. Tora cowa kiso kiyami, mafana' ko 监视 a, 监控 a, sanay. 刷脸的时代 salikaka mapolong. Katalawan konian. Caay to sa kita, kawrira, konini han ta 电脑 koni. Pakatama cangra kitanan, samaanen na milimekec, caay ka, 无法躲藏，刷脸的时代。O roma sato salikaka, o 时代 mekahmekan, o nani a tamdaw, i maan. 你只要有手机、电脑，你这样一按，你什么都可以订了，salikaka. Anini, matoka to ko ina no mita, o fafahi ita, o fafahi no mita, misasacak kiyami. 打电话，那个是不用打电话，你只要按那个键，人家 Foodpanda hananay. Ira to mitindong tindong, salikaka. Ato ya Uber Eats hananay, 快速食物 sanay, 快餐处理 hananay. I maan, paini i kakaenen kita salikaka mapolong. 你只要有钱，人家你那个拜什么的， itini 北极嘛，那个慢慢的 鲑鱼 tira sa ira salikaka. 你只要有钱，mapolong. 这个是万物皆可订的时代，salikaka. Anini, o kiwkay, matiya o sowal to mako i katerangay a mihecaan. Aratek 再过两三年，有可能最慢可能5年了。以后再比奉献，再比奉献袋 kami，再到美国现在已经有这个做法，这个，把它干，你们知道，慢慢 mikingking，也手机哔啊，前面就有那个扫码器，二维码，那再给他拍摄，我手机就拍摄没到。 Kingking saan, ara kiya 手机 amin, di, hani di aya di kamaro'an mita. 不是，怎么这个di saan, 顺便点名我的。Hani niya sitay salikaka. Roma sato salikaka, 5G 的时代就来了。 那么 sa no mita, ira ko 手机 no mita haw. 请问还有那个 3G 的，请举手。我那个 3G 啊，我带那个香蕉虾， matawhay to kora salikaka. Onian matawhay to. 5G to. Mima kiya 5G. Falohay mihecaan a 时代 kiya salikaka. Awa to ko 电视 no mita, o maan ko 电视, itini mikani. 你只要看电视、看电影，眼睛里面就有电视跟电影。我在一个前面还看，可是 ira to, ayaw. Hani i cafong kami patah, ira to ko 电视, salikaka. I 冰箱 kami, itini kiso a misacak itini 厨房, i sefi kami. 你就按几个键, ira to titongay, 5G的时代 怎么过？人们向往这些生活，o olah, 感到很方便。Ikali ira sa ko polong. Caay piharateng kita to maan. Tatayni ko Tapang sanay a sowal sa, sowalen. Kita o marakoc cangra sa mapolong, hatiraten. Tatayni ko Tapang, itini hekal, tatayni, tahanay, tatayni ko hekal ko Tapang sanay, sa kita piharateng. No matiya, misamanghay ko Tapang kita. Tangasa no matiya ko tatala. Kawrira, han sa ko sowal no Fangcalay a Codad, o tatayni ko Tapang kita saan. Ko mitalaay haw faloco'. Matiya o sowal, itini 74, 74 a safang kiyami. Sa ci Sikariya, nai kisa kitanan, itiya i, itiya i saan, 在那日，在那日, talaan ko ni a romi'ad saan. Asipen no mita itini 74 tangasa i 74 safang, na 9 salikaka ko ma'araw nira, itiya i sanay a tilid. Oniyan a sowal papipalal ni Sikariya kitanan haw i, maalaay ni 14 a cefang sa i mapolong. Oya tayni to itiya a romi'ad ko Tapang no mita saan. Nanay a mafana' a mipatala to faloco', nanay a mafana' a mipacakat to ta'ong, nanay a mafana' a mikokoha, mifalic to faloco' han Tapang. A mitala koni a romi'ad saan, ni ayo kinsiya, Sikariya kitanan. Nawhani sa ni mapolong. Paso'elin ci Sikariya salikaka. Ano caay ka ka'araw kalitemoh nira, ira to ko Tapang haw i saan. Kala sa, paso'elin, itiya i, o tatayni ko Tapang no mita saan. Nanay a misaliyaw kami sa, saliyaw a miharateng toni a sowal sa i mapolong. Mangata to ko romi'ad no Tapang salikaka. Mangata to. Mangata to. Aka ka rarima ko faloco'. Mangata to. Mangata to sanay a sowal itini matilid i Fangcalay a Codad haw i, tolok paini, mikingkiway to sisiw salikaka. Mangata to itiya sanay a tilid haw i, tolok sapa, ini, pasifana' kitanan, saka cecay haw 北国以色列 saan i 'ayaw no tosa, i 'ayaw no ka'opocan ni Yis ni 722 a mihecaan saan. Ira ko Tapang a tayni saan. Roma a sowal haw i, itini Yuda saan. Kina cecay no Papilon a kitakit, Siprit a Israil a kitakit, itini 'ayaw no ka'opoc ni Yis, nahka 586 a mihecaan. 这样说可能大家不太明白为什么要分北国跟南国。 Aka ko niya mahapinang salikaka, ha. Mafana' kita salikaka, salikaka mapolong. Iko ni Solomon haw, o niya hongti Solomon, wawa ni Tafiti haw, iko nira, wawa ni ci Yeropoam hananay, Ropoam hananay. La'eno kiyami, 他是犹大国。 O, 他的首都, kaheceraan no sifo nira i Yerusalem salikaka, i timol, 'araw niya 南国犹大 hananay, i 'Amis haw i Israil hananay salikaka mapolong. Malecad ko sadak salikaka, ci Yeropoam hananay. Icowa ko kaheceraan no sifo nira, Samariya sa kamo polong. Patokal ci Yeropoam, tayra itini, wata karaay ko lalan, tayra itini Yerusalem saan, milafin ho itira. Wa, ya, milafin han, mita'oh ka minokay. Sa, tiyotiyo ko rakat haw i, maratek i kalipay to sapaharan sa, patokal Yeropoam salikaka. Saka itira han ya i Samariya, patireng ko pita'ongan salikaka. Sa 722年, ayaw ko taposan ni Kris haw i. Malasawa salikaka, malahdaw koni a kitakit, 北国以色列 salikaka mapolong. Ikor haw 南国犹大, mahaen to. Na itini ci Ropoam hananay malahongti haw i, ano 'araw nira itini sa, sakacecay no hongti, ano sakacecay no 历代志上 hananay. Itira ma'araw nira sa mapolong, ayaw no taposan ni Yis 586年. Maala, i omay kitakit, 灭亡了南国犹大。 那个时候，神的主已经来了, sa ko sowal nangra. Nikawrira, matiya o sowal saan i, sakatolo, itiya i, piya romi'ad sanay haw i. O piliyaw sa ni Yis a tayni hekal saan. Mafana' kita salikaka mapolong. Piya romi'ad haw i, ira to ci Yis a tayni sakacecay a mapolong itini hekal. Ta'oposan nira itini Pitlihim. Sakacecay a tayni ci Yis iraan, harakan ni Yis. Sakatosa, caay ho. O niyam sa sowal nira a tayni salikaka mapolong. Pa'araw no itini i katelangay a katatelekan a matiliid, o tatayni ko Tapang nira sa haw i, tangasa ci saharakat ni Yis a tayni hekal. Ta, tangasa i matini 2000多年 ko la'al salikaka. Caay ho mitala ko tamdaw. Saka mimaan a mitala ko tamdaw salikaka. Han sa itini saka sa tosir, safaw a cefang no Cikariya. Mara'oday to ko pisawkitan no Tapang a romi'ad saan. Mitalaay ho kita i matini pisawkit no Tapang kita salikaka. Mitalaay ho kita a no Tapang itini hekal. Matiya o masalikaka. O matiya o cecay a hongti, itini i fa'edet no kakarayan, mita, mangalay to tiya no minengneng kitanan. Mamanco to kiya romi'ad haw i, ta ira, cira, tayni kitanan salikaka mapolong. Nikawrira, ayaw niniya, tayni niya haw i, ira ko ta'akay a lalood no tamdaw saan, lalood no tamdaw saan, tiya ma'araw no mita. Pakayni kari'ang no romaay kitakit to Israil haw i. Pakayni to no romaay kitakit a pilood no Israil haw i. Mimaan. Mitala ko Tapang no tamdaw a mifalit to faloco'. Mitala ko Tapang a mimaan, a 认罪, ay, Tapang sa mapolong. 就是这个时代 salikaka mapolong, 末后的时代, 'aloman pakayni a sin, kita pasifana'. 末后的时代, onian a citay haw i, adihay ko pades, adihay ko kafokilan a adada, adihay ko makarari'ang no tamdaw saan. Nikawrira, o cecay o 契机 han ko mapingkami, mimaan, pifalit no tamdaw konian, o cecay a 认罪悔改 no tamdaw konian. Sasaka, ya romi'ad haw i, ma'araw no mita, ya 战争 hananay, lood hananay haw i, tamdaw, kaca, ira ko Tapang a mipadama i kitanan, mimaan a milood saan. Matiya o sowal itini sakatosa, tangasa sakatolo a tosir, Sakariya, saka 4. Hay saan salikaka mapolong, o sasa'opoen no Tapang ko polong no kasakitakit a papilood to Yerusalem. O mama'afas ko niyaro', o 'afasen nangra ko loma', o larepeten nangra mikodang ko fafahiyan, o papaliten nangra ko kalitosa no finawlan, o 'osaw a tamdaw i, o mamaasiday i niyaro' to a tosir. Ta tayra to Tapang a milood toya kitakit a matiya o hatiniay. Saan salikaka. O Tapang no mita ini sakatolo a tosihan saan, tatayra cingra a milood toya kitakit kari'angay to Israilan, i kari'angay i kitanan salikaka. Itini mahapinang no mita. Ikawrira i 'ayaw no mita a pipapadama to Tapang a milood haw i, malatosa kita salikaka, marepet, mapatay, masamamaan to salikaka. O tiya o sowal itini i saka 9 a cefang, i pakaini no 'oseng. So'elin salikaka, 末后时代 haw i, ira ko kan a ta'akay a 战争, o lalood no tamdaw saan. Nikawrira o Tapang ko misimaway i kotay kitanan saan. I honi saka 2 a tosiya mahapinang no mita. Kaca, mipadama ko Tapang to tamdaw a lalood to ada no mita saan. Kay kora, 在13章9节告诉我们说，上帝审判的日子有三分之一的人会存留下来。 Ira ko 'osaw, tona a cecay 三分の1 sanay a sowal itini i Roma 3 a cefang kami. O, 那是多么可怕一个战争， katalawang kora sa kapolo. Ano lalaod kita, mita, awaay ko 三分之一, tona a cecay ko 三分之一, ano 30 may kita kami, tona a cecay mo^tep, ma'oripay saan. Saka, maharateng no mita konian, ma'araw no mita konian a sowal no Tapang haw i, caay ka talaw kita hakiya. 实际的战争, sowal i Fangcalay Codad, ko lalood hananay 战争这件事情, caay itini i ma'araw no mita i Seysyo salikaka, tangasa matini to kafana'an no mita, 大概是前天的新闻，因为欧洲 Europe 那边，大概在南欧接近中欧的地方，以前的那个俄罗斯的属国有两国，现在已经变成以前的亚塞拜然，现在变成亚美尼亚跟亚塞拜然，然后都是不一样的。 Ora, salikaka, 他们的兄弟国 salikaka, malacecay ko hofoc. Oniya kita to. Kira, salikaka, 'aloman mapatayay. 所以， 不是只有在旧约圣经，在圣经当中我们看到这么可怕的战争 salikaka. Tangasa i matini a demak a ma'araw no mita. 不要说大陆跟台湾了，今天 itini i Singko ma'araw no mita, ana to saan patalaw no mafana'ay a 民族 hananay. O kalood to kitanan, 大陆 sapatalaw. 会不会这样？自己的判断会。 Mitalaay ko maan salikaka. 虽然我已经超过了，等一下我照那个点， mitalaay ko salikaka. Ina 就要报。Sowal ita ci Yoga. Mato ita a salikatalaw. Mato sowal sa ko polong. 这种战争 hananay sa, Fangcalay Codad ma'araw kita. O aniniay cira kiyami. O adada, 有政治的战争、经济的战争、国力的战争、种族的战争、性别歧视的战争，这还有 salikaka mapolong。这是另外形式一种战争，salikaka。请不要嘲笑这些事情，salikaka mapolong。请不要以为说那个战争真的是上战场，杀杀杀杀，哎。现在战争不像过去一样，在这个干战，不是。现在战争是另外一种形式战争。Pakayni to kitakit. Ma'araw nira koni a 新冠肺炎 sa ko polong, 武汉肺炎 hananay. Mapatay ci 川普 sa ko sowal 新冠肺炎 ma'araw nira ko 网络. Saka pipiliday kitakit no Pasaka, Amerika. 经济的压力。Araw 跟北韩，哇，这咱们去竞争啊，你看那个经济的制裁对北韩啊，他们一下子就被垮掉。Araw nira anini to 北韩，awa, ito kami nara salikaka, kekal cangra. Saka ci 金正恩 to kakaenen i, cowa kitakit. Kala, tenangan, 联合国. Ano mapatay nira. To, cecay pasadak nira 新闻。经济的制裁就是一个战争。种族的抗。Tangasa matini, misa'amisay, misafacahay, ma'osik ira kiya Iwatan hananay. Kohecalay ko fangcal no mita ato Tayan salikaka ato Tawko, ma'osik kita cangraan. Tawko sa kita. Misamsam. Kadafo haw i, Taywan, Holan, Toloy nacila, 中秋节 haw kita. Ira kita kadafo haw. Ira kadafo. Mana'an ko siwan to kiya sira, kiya fiti. Ano to sa kita. Mana'an sa kita sa kita. Han ka kakaenen han, ano ko si, kita sa kongko. 这个大陆的战争。Matini, awa, ay to ko wawa nira sa ko 少子化的时代。那 cira tayni i Cikasoan a kiwkay i Liso, i kitanan, licay han ako ci Ohayan a foksi, ci 杨阿华牧师. Masamaan kama i matini han ako. Na, so haw, i niyaro' kami, 三分之二 ko mato'asay no niyam saan. O, so kako. 高龄化的教会啊，怎么办？Ira ho kami sa kamo, 我们的人数。Mato'asay, 大概在两三年，最多5年嘛，一半 mato'asay kita, 这样下去嘛。其实你只是，其实你早早把修了，在5年他已经65岁，算是老人家了。大部分都是中年团结怎么办？我们往往我们的，我们的阿妈，我们说不，mahato, mato'asay kita. 这样讲，哎呀，了不起，哎呀，我每个月都要准备到给你拜三。 O mato'asay nai, 都80几岁以上，你都来，都每个月 saan. Mipaytoyay to i matini saan. 这个死亡，面对死亡的战争。Ano mita saw, pasifana'en i sesyo kitanan. Tosa ko sowal salikaka. Patihi, o kaca patihi ko Tapang, salikaka, salikaka. 虽然 在可怕的是战争，所以呢，ira patihi ko Tapang, dengan kita caay ka tawal sa ko. Kita i sowal i Mose, i Limo'ot, 10 a cefang, saka 31 saka 4 a tosil. 'Icel ci Mose kita salikaka. I Limo'ot, 10 a cefang, saka 31 saka 4 a tosil. Ano saan, kamo o Israil a tamdaw, pitengil, o mamilood kamo to hada anini, aka ka talaw, aka ka okit, aka ka paheka. O mamikapot i tamowanan ko Tapang a Kawas namo a milood, cingra ko sakapakalowid namo, wa han ira saan. Itini ma'araw nira sa limo'ot, yo, ira patihi no Tapang no mita haya. Pa'icel ci Mose kitanan, aka ka talaw, aka okit, aka ka paheka sa salikaka. Now, ira ko Tapang, patihi kitanan a milood to saan. Pamadeng kita caay ka talaw sa limo'ot. Saka, ma'araw kita ko salikaka. Ati, sa tala sa, midemak, mita a ma'araw, mita malidemak. Kami basa ko sowal han sa i, yo ira a patihi ko Tapang haw i, aka ka talaw saan. Marateng mako sa polong, marateng saka tosa, papaini kita itini a pinako ni mako to, marateng mako itiya ho i, mi准备 a misiking, ini a singkapiing haw i, 30岁 ira ko misiking, itini kalan sesing sa ko. Wakar kiya. Ina mihecaan, i patala, faloco', 准备, 刚刚结婚, ano, patosa, siwas. Yo matahidang no Tapang, nanay kiso ko seng, pacakat kiso to 'orip no miso ka, mako saan. Mana'ay ko salikaka. Kawrira, ira pacay takowanan, ya ina salikaka no polong. Salikaka, takowanan pacay. Senaw, ya ho haw i, otak i, padaman mani, sena, mitolon. Ira onian haw i, paso'elin kami, o mitolon yo, Tapang sa, caay ko Tapang to tolon no niyam sa 'alomanay a salikaka, sa sena sa tolon. So. Kawrira salikaka, matayal kako to itiya ho. Itini i 竹东 ko haceraan no mako, itiya ko moko, itiya ko 'orip no mako, kawrira itini i 汐止 sihe ko tayal no mako. To romi'ad, 我花2个小时半的时间到台北市上班 salikaka. Lima, 每一天5点半，大概5点钟就要起床，45分钟就要到达那个车站，大概快6点，5点50分就第一班的国光号来到台北市。 Sa itini 汐止 kami, 可能快8点还要换火车到这里，台北火车站。 To romi'ad salikaka, matayal ho. Kawrira, sowal sa ko Tapang i takowanan, matahidang ko kiso. Nanay pacakaten. Tapangan to 'ayaw, ta'ongan kiso, saan i takowanan. Salikaka, 开始准备。 Mi准备 o salikaka, salikaka ina niyam ci'ohay. Itini ho 汐止 moko. Kawira haw, sa, sowal tolo ciwciwhay takowanan. Kiso haw i sasafaay. Kiso malekaka. Kawira, o kiso ko kilomaay saan, kiso hay takowanan. Cepoc ko faloco' no mako. Samaanen aca sa, singen. Pina salikaka, ini 三军医院, ini 长庚医院, 最后，refer kako to 把带到那个竹东荣民医院，把一些那个病。准备多少个考试。这个时候，他的安根马里卡卡是用不动。Ala koya tosa na 'aceran ni Arang, na 'aceran a misoped to payso ni Ohay, a loma', tosa maalaay, tadah sa ko mapolong. Ka'ecel ina mako ci Ohay, mata ka'ecel mama mako ci Arang. Cakay tosa ko loma'. Macecay han a tadah. Kari'ang kami malikaka. Kakoso kami tayni 火院 salikaka. Micompay to malay a tayni siking ni 神学院. Roma sato haw i, citiya pahin ako. 每天西子，每天竹东，有时候陪他到医院产检，准备考试。Malo kiya pisikingan a romi'ad. Malaka a matiya romi'ad salikaka. Mahofot ko wawa no mako. Roma sato, 接到法院的通知。 Rawraw sato koya mihecaan sa ko mapolong. 面对法院，面对自己的兄弟，面对母亲，医院已经发出通知啊，病危通知。那时候就对疗处发出一个通知嘛，这仪器啊，我们是考神学，要考神学，没有那么多时间去照顾自己的母亲。孩子要出生，然后又要搬家。Rawraw salikaka, nga'ay ko ana a misiking. Pina a padima ci Paray a foksian, o saw nga'ay ko kakowaan ako. O 投降啊. Kawira salikaka, sowal sa o Tapang i takowanan. Ira kako a pateli saan. 可是读了我那年考的圣经，旧约圣经，刚好就是申命记，我想你们看。刚好就读到这一段。 Han saan, ira kako pateli a katalaw saan sato ako. Pasowal no mako sa ko polong kitanan, salikaka no mita. Ta, araw no mita haw i, adihay a pades no mita. 不同的 pades salikaka, caay ka cecay ko pades no mita. Caay ka cecay ko malayapay no mita salikaka. Wata. Awaay kita salikaka mapolong. Mana'ay kita a misi'ayaw to niyaan a kalalo'otan, kalalo'ot hananay 战争. Ato matalaw kita salikaka. Ma'osi kita, teli sa kita. Kawira, sowal sa ko Tapang kira salikaka, pa'icel kitanan. Ira kako a pateli a katalaw. 那个时候经历了这些的难处，所以在当上来经历。我真的领悟到一件事情嘛，ira ko cecay a pafaloco' no Tapang i takowanan, malayap mako salikaka, maan. 从这个事情到最近这几年，我实在有个深刻的领悟。Ano caay pakayni to sifang i, sini'ada no Tapang to tamdaw haw i. 我们无法活出那个正常的、健康的、喜乐的、平安的生活, salikaka. Ano caay pakayni to sida'it ato sini'ada no Tapang haw i, caay kalayap no mita toya makapahayay, tanektekay, lipahakay, to rihaday a 'orip ita sa ko mapolong. Sasaka, mikoli, ci'oseng kitanen, so'elin to, hatira pi, sowal ci'oseng kini misaliyaliyaw, a paini, pa'icel kitanan, roma to pa'icel takowanan to salikaka. Adihay ko 战争, itini 'orip ita sa ko mapolong. Katalawan, ratek mana'ad kita tadi'ad to ni a Tapang, paso'elin to ni a Tapang. Ratek, hingapot kiya faloco' no mita salikaka. Ira kiso haw Tapang. No awaay, 'araw, mataning mako sa kita. Kawira salikaka. Pa'icel ko Tapang kitanan. Ira kako. Ira kako. Ira ta'akay, roma sato ano ira ko ta'akay a toray hananay, lonen hananay haw i, ira ko Tapang a mipadama, mipa'orip kitanan. Itiya o sowal itini saka 4, saka 5 a tosil, hay saan. O kalitosa a mapaladef no ta'angay a tono' konini a 'orip a lotok, nai kawali sa i ka'etip, o tatihi a pala a lotok i, pasi'amis a malinah, o tatihi a pala a lotok i, pasitimol a malinah, o mamaliyaw, mamilaliw kamo a pakayra toya tono' no lotok, o mita'selay to lotok konini a tono' tangasa i tatihi a patiyan, o mamilaliw kamo a matiya o milaliw no tato'asan namo to tata'angay a atolay yo malahongti ho no mita ci Ociya saan. Saka ko ma'araw ta konian ira ta'akay a lonen, 地震, tolay, sanay kitanan. Mipakaratemak no matini 大地震 hananay, matalaw kita salikaka. O lonen hananay 大地震 hananay, 它有两个, 一个提醒 itini salikaka polong. Ma'araw nira itini pakayni codad, saka sa o 'ada sananay, ano pakayni no 'ada haw i, kafana'an mita haw i, yaan, misawkit to 'ada salikaka katapang. Ikawira, yo pakayni to Israil, pakayni to misakocangay hananay haw i, han saan, o niya 地震, o niya lonen hananay haw i, pa'orip no Tapang kitanan salikaka. Ma'araw nira itini i saka 4 tangasa saka 5 a tosil salikaka polong. Malatosa koya, o niya a lotok saan, 'orip a lotok saan. Cecay haw i, pakayni, pasayni itini 'Amis a malinah saan. O roma sa haw i, o niya a 'orip a lotok a malatosa, pakayni i tini timol a malinah saan, pasitimol a malinah saan salikaka. A mimaan konian, nanay ira ho ko cikang no mita, ira ko romi'ad a mita a milaliw saan. Saka, itini a 'ayaw saka 2 saka 3 kiyami, malatosa ko tamdaw saan. Cecay hapo han mapatay. O roma 一半 haw i, ma'orip ho saan. O maan ko niya sapaini kita sa ito. Maraometay tini ko Taywan, 这个从 sakacecay a folad tangasa i matini haw i, 10 月 haw i, adihay ko malitemohay no mita. 今年年初，谁知道这么大的 lifong no mita, malifong to 全世界 salikaka, malifong Taywan. Kafokilan nira salikaka, kafakaan mita. Saharakat, mapamin, makofi no tamdaw ko 市长, saharakat no mita konian, 没有发生过 salikaka. Makofi no tamdaw ko 市长 i 高雄. O roma sa haw ya 港版的国安法, salikaka. I matini kami Taywan, ano mikari'ang kita to sowal to 大陆 kami, i sicima, limacima, mateng cangra a tayni Taywan a milipet kitanan. Talacowa kita ni 美国, 那个刷脸时代跟刚才不是说过吗？你只要一刷，那个脸一有，电脑一查，你在美国，人家跑去美国抓你。 是这个。Matalaw ko 香港, matalaw ko kita salikaka. Roma sato, ya ko cecay a tadamaanay a 总统 no mita ci 李登辉，首位民选总统 mapatay, 98岁 mapatay, 这个7月30号。 Roma sato salikaka, itini i Europe, 捷克 hananay, itini 议会的 cecay a piciw. Sowal saan, itini i 立法院里面的我是台湾人 sanay, pa'icel ko kanan. Roma sato, itini Patatar Amerika inacila to, 10月初10月2号的新闻。 Makahi ko Patatar to kita, 这个叫做经济的往来、生意的往来。 从民国60年代 sa i matini sa 我们很可能已经很接近，不是今年，是明年，最慢是在后年，等这个观察，我们会重新回到联合国。 所以在这个 talaw kita, 对岸的这个我们的兄弟。我的意思是说，什么？如果我们同意刚才那个战争的形式，不只是一个飞弹的攻击的战争，而是我们同意是有政治、经济、国力、疫情、种族等等的战争的话，那个大地震就好像是发生在我们中间的大事件一样。 Adihay ko kafokilan no mita a demak salikaka, tahal saan, 'araw no mita. Adihay ko katalawan a demak, fahal saan, malitemoh no mita. Nikawrira, itiya a romi'ad i, sowal sa ci Yis i pakayni i fangcal a codad kitanan, pa'icel kitanan, pa'ipalay kitanan. Oya romi'ad i, itiya i, palitosaan ako kamo, o cecay o 山羊 o siri saan, o 绵羊 hananay, palitosa tamdaw saan. O roma sato haw i, matiya ya 该隐的聪明的五个童女 mipatala, mihatalaay, mipatalaay to ya siman nira. Mitala to niya a fa'inayan nira a miala i ciranan. O roma sato haw i, ya ma'apaay saan. Caay a picompi to ya siman nira. Tolong lafi ha, fahal sa i, ira kifa'inayan haw i, fahka cangra sa kita. Oya romi'ad itiya i, mahaen kita salikaka. O roma sato haw i, ya 麦子跟糠子 saan. Ya kahafay ato ya semot, ha, malecad a malengaw to'as saan. Ya haw i, alaen no Tapang, tahekolen no Tapang ya semot saan. O maan ko salikaka polong, 上主要来临的日子, ira tayni ko Tapang, ira ka saka, imaan kita ka. Nanay mafana' kami, ka faloco' sa kira ka. Nanay mararid kita a mitoor i cingraan. Nanay imeren no mita to kita to salikaka, sa katayni ni Yis a mimaan, matala kita to romi'ad, faloco'. Onian kita sapaini, Cikariyaay kita salikaka mapolong. Kantan salikaka a sowalen no mita. Kantan salikaka, caloway sowal hananay. Nikawrira, ano damakan no mita haw i, maroray salikaka. 很困难. Kawrira, Israil pa'icel ci Yis kitanan salikaka, nanay mararid a mipatala kamo faloco'. Mararid, nanay rariden a mitoor i takowanan ta sa lahod no hekal saan. Nanay mafana' a mi'imer to faloco' kamo saan. Ano paka'araw to malamamay mafana' a mi'imer saan. Roma to haw, talaen to kako. Kaca, tayni kako itini hekal. Kawrira, talaen, talaen saan. Mapolong. Maan no mita a mimahekiya. 我可以做些什么？ 我说上帝，继续跟随，继续相信真理，继续信靠耶稣。Roma saka salikaka mapolong, nanay mafana' kita a mipalowad to salo'afang no tihi no Teton, Fiyaw ato Tapot no mita. Ano mararid kita a mipadamaay salikaka, tamaay a mikacawan sa 守望者, mitolon. Mafana' kita a 关心, cimacima kita. Naw, mangalay kita taw, kita taw salikaka. Mahemek kako salikaka mapolong. Manga'ay to a maherek konian 10层楼ay a fa'elohay no loma' no tao, 不是我们的房子, tihi no mita. 这个小社区10层楼就要完建，就要完工了。 Pacima to mahay no matini. Rakat, miyanan saan, rakat micomoday, 这是我们的机会，是吧？ Nanay, pasifana'an no mita, oniya a kiwkay cinakesay, 29 a mihecaan, itini a mahecera, ta. Pasifana'an no mita ko tihi, tihi no mita, itini i 西边怎么讲？我忘记。 一样，是我们西边的这个邻居，我们也关心我们北边这个老社区。 Kawali haw, 我们也关心他们。 那他们都需要耶稣，不是只有我们需要耶稣这样。 撒迦利亚书, nawiro a mipili' ci Kosen to Cekariya hananay. 其实撒迦利亚书是针对我们这些老基督徒讲的，不知道吗？ 撒迦利亚书是针对我们这些老基督徒讲的，不是讲给那个未信主，不是。 撒迦利亚书讲给这些老基督徒的。撒迦利亚这个先知提醒我们说，人人都需要上帝。现世代我们这个时代中间人都需要耶稣。他们愿意跟随，让人家看到我们好的行为、好的信仰，让人家看到我们注意人家的灵魂、家人的灵魂、朋友的灵魂，我们工厂、公司的伙伴的灵魂、社区的灵魂，因为我们的关心，有一些行动，特别已经快到了圣诞节。 撒迦利亚对他的读者提醒怎么样？人们需要耶稣。 Nanay sa mapolong, mafana' kita pa'ini, asip pa'ini, pa'iniay kitanan, i fangcal codad. 我们一起来唱这首诗歌好不好？那个唱那个第二首，期待一代。 Sida'ay ko Wama kitaanan saan. 谢谢。Ano caay pakayni sida'ay ko Tapang no mita, caay kanga'ay ko 'araw no mita, caay kalayap no pasipa'ini no Tapang kita salikaka. 第一节，第二节。Polong mitooray ci Yisan, mahepol ko raraw ningra. Roma sa haw i, pakacomod, matiniay a tamdaw, mipatalaan no Tapang a kakarayan. Mipahak cangra itira i kamaro'an, mipatalaan no Tapang, maolah 'orip saan. Mapolong, ma'icel Cecay a cecay o Israil a finacadan, mangalay to Tapang. Halo kita to, halo 'eton no mita, o fiyaw no mita, o cafay no mita, 'alomanay finawlan ta salikaka, mangalay cangra ci Yisan. Manay pakayni kina sapahemek a ladiw, mapalal ko faloco' no mita salikaka. Sa cecay a malayap no mita ko sida'it. Nanay matalahekalen no mita pakayni to wacay no mita, tayal no mita, nga'ayay a demak no mita, mapalosiyang ko ngangan ni Yis Kristo salikaka, pakayni tini saka mo^tep a folad tangasa 12 a folad. Sowal kita ko Christmas nanay. Ma'araw no mita ko malayapay no mita a olah, Tapang kitanan. Ta, paka'araw cangra, o so'elinay pitoor, o so'elinay ko paso'elin koni a Kristiyan saan salikaka. Mama salikaka polong. Palowaden kita matiniay a kahemekan. Salikaka. Salikaka polong, itiya ho, 很复兴 ko cilangsa a kiwkay salikaka polong. Itiya ho miharateng, kamaanay kita, itini 342项 张所二路. Wata kiya tamdaw salikaka. 我们说是我们是爆炸性的一个聚会，然后，sa i matini, 上帝仍然喜悦我们要复兴，可是上帝也在等候我们，他也在按照我们的行为来审判我们。 Nanay a nidadafakan, pakalayap, fangcal, tadamaanay, ini, Tapang, sowal nira, sowal haw i. Mapalal i mafati'ay, matokaay, matoloday a faloco', a polong. Saka i matini polong, ira payni a mitolon. Tolon no Tapang, Tapang a pangalay ako. Mapa'icel no miso. Lomowad aca ko singko no mako, a mita i Tapang. Polong ira payni a mitolon, mitolon kita. 全能上帝，我们来敬拜。主，我们相信在世代代，主，你自己成就你的计划，你自己奇妙的计划。特别在历史当中，特别在这个年代，主，你的智慧会超乎我们的想象。 主，我们相信你会继续成就你的旨意跟你的计划。你是亲爱的天父上帝啊，你的旨意不一定是我们所喜欢的，主，你的答案不一定是我们所喜欢听的。所以，因此，亲爱的主，求你教导我们怎么样去再一次学习敬畏，再一次怎么样来敬拜你。 所以，求你帮助我们看到，唯有你就是救主，唯有你才是可以帮助我们，主啊，去成全救恩。主耶稣，我们相信，主，我们继续要跟随你，所以我们感谢你为我们而死，感谢你为我们而复活。 主，我们也相信，你不仅是在等候，事实上，主，你也再次喜悦我们来活出你的样式出来。主啊，所以求你教导我们怎么样悔改，因为我们骄傲，我们以为能够可以自以为是的领受到这个信仰就可以了。 主也教导我们怎么样去过简朴的生活。主，当粮食短缺的时候，教导我们怎么去信靠你，以你为荣。甚至主，这个世界每天有变化多端的这种形势发生，我们甚至不知道我们的未来会怎么样。 可是我们愿意，主啊，我们自己，主啊，跟你来连结，我们愿意用我们的邻舍来成为主你的儿女，求你使用在这里的，在这一间的，主啊，这一间教会，长春教会，因为我们相信你必定与我们同在，你不会撇下我们。 主，我们相信帮助我们的不信。主，我们相信主耶稣你会快来。 主耶稣，我们相信我们必要继续等候你。所以求你，主，当你一天不回来，求你给我们恩典，做忠心良善的仆人。 耶稣，谢谢你，求你不断地更新提醒我们，你不断地启示我们、提醒我们，让我们在每个动作当中、每个计划当中、每个心思意念里面，都更加认识你的心意和你的计划，帮助好我们每天都预备好自己，来成为我们生命当中的一份的这样的一个信仰。 因为我们知道，唯有继续等候，唯有继续跟随，唯有继续坚持守到底，唯有继续活出真理。主，你就会快快来到我们中间。谢谢主，听我们的祷告，奉耶稣的名。Teros ta haw i, mitingting kita. 谢谢你，向你献上祷告，祈求奉靠主耶稣名求，阿们。 阿们。Tadamaanay kafalin itiya ho a olah no Wama i kakarayan, a mikapot, a 'icel, mingangin, fangcal a 'adingo, matini sa, tira sa, tira sa, tolas. Amin.